Anhte myi man langai de sha, Karai Kasang kaw si shang wa ga. Wa marit, Yehowa hpe garu ga, anhte hpe hkye hkrang la ai lunghkrung kaw kabu gara jahtau ga. Chyeju dum nna shi a man de anhte shang ga, mahkaw mangoi ga hte shi hpe kabu gara jahtau ga. Kaning rai nme law, Yehowa gaw Karai wa kaba hte hpara ni mahkra a ntsa e hkawhkam kaba rai nga ai. Lamu ga sung ai shara ni shi a lata hta rawng nga ai. Bum pung ting ni mung shi a rai nga ai. Namukdara hpe shi galaw nna up nga ai. Shi a lata gaw hkrang hpe mung hpajang da nu ai. Sa marit, anhte a hpan wa Karai Kasang Yehowa a man e, anhte dingnyawm let nawku nna lahput hput di nga ga, shi gaw anhte a Karai Kasang rai nga ai. Anhte Karai Kasang hpe praise song hte bai mahkawn shakawn na aten e. Haleluya, Karai Kasang hpe anhte kabu gara rawng, sa hpe chyeju jam shakawn ga. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Karai Kasang grau na chyeju lu shakawn lu na matu, grau na Karai Kasang shaman chyeju jaw u ga. Yak lang mi bai, anhte hpung up wa hku na, Karai Kasang mungga hpe tsun tsun dan na ahkying ten e. Dai ni gaw anhte asak hkrung ai mungga hkam la na matu, anhte Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe e chyeju shakawn sai, chyeju shakawn ngut nna mungga hpe e anhte jawm hkam la na hku rai nga ai. Nanhte nan shanhte hpe sha hpa jaw mu, ngu ai mungga ga baw re. Give ye them to eat. Marai langai mi e matsun ai ga re. Ndai matsun ai gaw kadai matsun a ta? Madu Yesu Hkristu shi nan matsun ai ga. Nanhte nan shanhte hpe sha na jaw mu, ngu tsun ai. Masha law law gaw matsan mayan hkrum taw nga ai, kawsi hkrum taw nga hpe mu yang, manang wa hpe tsun nna, dai wa hpe jaw sha u, ngu nna matsun mayu ni grai law ai. Rai timung, tinang nan gaw i, tinang na sumpu kaw na gaw n shaw ai, manang wa hpe shaw shangun na jaw u, nga na tsun ai gaw grai law ai. Rai timung, kaja nga yang gaw, dai gaw Karai Kasang sharawng awng ai lam gaw n re ai. Matsun ai wa shi nan gara hku galaw ta nga, tatut shi nan shapraw ya nna, tatut shi nan jaw ya ai maka kumla hpe ndai chyum mungga kaw na anhte asan sha mu la lu hku re. Dai ni anhte ga shadawn tsun ga nga yang gaw, ayang na, ayang hte e, Doctor Jiwin a 17 ning ladu hkrum ai hpa baw rai da aw. Chyeju shakawn hkungran, galaw ai hkungran ai chyeju shakawn poi re nga shaloi, shan lahkawng na chyeju shakawn poi re nga majaw, marai langai mi jaw sha ya mu, ngu hku n tsun ai. Tinang nan e, Shanhte hpe lu sha jaw sha mu, ngu sha n re sha, tatut i jaw sha ai, ndai maka kumla dai hpe tsun ai. Dai majaw, dai ni ndai hpe grau sang lang na matu chyum mungga kaw e na, anhte Madu Yesu gara hku matsun wa, ndai labau hpa baw re ngu hpe anhte mungga kaw na jawm yu ga. Mungga kaw na anhte mahtai jawm shaw la ga. Mungga kaw na shaw la mahtai gaw tatut anhte na asak hkrung lam hta hkan sa na matu sharin la lam re. Madu Yesu Hkristu gaw ndai labau hpe yu dat yang, Mahte daw kaba 14, kaji 14 kaw na 21 lapran kaw rawng ai lam hpe e yu dat yang, de a shawng hta Yesu Hkristu shangai ndai, Yesu Hkristu garai n du wa shi yang, ndau sara hku rai nna e, hkalup sara Yawhan du wa. Dai hkalup sara Yawhan gaw Philip, Antipas yan a manghkang a majaw, num shaw ai manghkang kaw lawt mi sa tsun hkrup dat ai majaw, Karai Kasang dai hku n ra ai ngu tsun dat ai majaw, shi hpe e du gadoi sat nna, htaw ma kasha wa she, shi kasha wa she, limban kaw du hpyi nna she, sat shangun ai. Sat ngut kau sai shiga na nna she, shi sape ni gaw, dai hkalup sara Yawhan a hkumhkrang hpe e sa makoi kau ma ai da. Makoi ai shiga na rai shaloi gaw, Yesu gaw grai myit n pyaw ai. N pyaw n ngawn ai ten ladaw hta she, Yesu Hkristu na hkam sha gaw dai hku n pyaw n ngawn rai rai taw nga ai ten daw hta she, shi gaw shara mi de i shi kyu hpyi na hkawm taw nga. Dai ten hta shi gaw grau nna shim ai shara de nga na nga hkawm rai nna e, kawng hkan, bum hkan, kawng hkan ai dai hku rai nna, Karai Kasang, Kawa Karai Kasang kaw kyu hpyi rai nna, dai hku rai nna, shim ai shara de nga hkawm timung, shawa masha ni mahtang shi hpang de hkan nang na, wunawng wuwa hkan nang wa rai shaloi, shi gaw dai kyu hpyi kaw na mu dat ai hte, pru wa hte gaw hpa baw mu sata nga ai, shawa masha ni rai taw nga. Shaloi dai shawa masha ni hpe shi gara hku tsun ai ta nga, shanhte gaw shani tup i mungga shi n tsun sadawng. Mungga tsun ngut jang gaw grai ba sai e, shanhte grai ba sai re majaw gaw, mare hte ma loi mi tsan. Dai makau grup yin kaw e, ya na zawn rai na, dai kaw convenience store ni n nga ai. Dai ten hta, muksa sha, mari sha na mung n nga, rai jang, gara hku di na ta nga ai, ndai ni kawsi masai. Mare hte mung tsan ai shara re majaw, ndai shawa masha gaw, ndai lasha ni san san, wa ngan i, hkun ning a lahta de na ni chyu sha hti yang, 5000 re da. Dan na ma ni hte num ni naw lawm ai nga jang gaw, mun mi 5000 ram she n rai na i? Daram re hpe she mungga tsun rai na, kawsi taw nga hpe mu jang, shi gara hku n chye di mat sai gaw, a, ndai gaw n mai sai. Dai majaw kawsi taw nga masai nga, shi sape ni hpe shaga la nna, e, Petru ga shadawn e, kadai mying shaga kun n chye, shi sape ni hpe shaga nga tsun nga. Shaga la nna, Yawhan hpe shaga kun, Petru hpe shaga kun, kai, kai, ndai ni kawsi masai, ndai ni hpe e lusha jaw mu, ngu hku tsun ai. Dai Yesu garai n tsun hti yang, ndai kaw e yu ai shaloi, shi sape ni mung grai chye na hku rai nga. Yesu hpang hkan ai majaw rai sam ai, dai majaw she, Yesu hpang hkan, Yesu garai n tsun hti yang she, shi sape ni ya gaw ndai kaw nga ai hpungtau ni zawn she n rai sadawng i, TKBC hpung masha ni zawn sape ni hpa baw rai ta nga ye, Yesu hpe sa tsun ma ai da. E, sara e, ndai ni kawsi masai, dai majaw gara hku di na ta? Shanhte hpe e ya kawsi sai re majaw gaw, gara hku jaw sha na kun ngu jang, byin mai yang gaw ndai makau grup yin de kahtawng ni nga i, dai de shabawn dat ga, shanhte tinang gumhpraw tinang shaw na i, sa mari sha na ma ai, dai majaw shabawn dat ga, ngu na tsun hkat ai. Shaloi Yesu gaw dai hpe tsun ai, ndai byin ai masa hpe yu dat ai shaloi, Yesu gaw shanhte hpe shabawn dat na n mai ai. Myit shabawn nga hti n re, shabawn ai nga gaw makai ai hpe i, tsun ai, shabawn dat ai ngu gaw, dat dat na matu hpe tsun ai, shabawn dat na n mai ai. Nanhte nan jaw mu, ngu na tsun ai. N mau e, shabawn dat na matu shanhte tam sha la hku n rai u ga, nanhte nan jaw sha mu, ngu. Shaloi ndai Yesu gaw, gara hku dai shi sape ni hpe matsun dat sai nga jang, shi sape ni gaw mau sai gaw, Myen hku nga hkye makai mi, le makai mi rai sai ne. Shaloi, dai kaw e, gara hku jaw sha na i, ngu na hkan tam wa yu shaloi, lusha ni hkan tam ai shaloi, lusha n mu. Shaloi, gara hku rai sa ta nga yang, ndai kaw e, Hpilip wa gaw gumhpraw, Yawhan daw kaba 6 kaji 7 gaw, Hpilip gaw gumhpraw denari 200 hte mari nna jaw yang pyi gaw, ndai masha, law la masha ni gaw n-gup mi, n-gup mi pyi lu sha yang she lu sha na re. Dai majaw gara hku di na kun, nga na, mau taw hku rai nga. Dai shaloi she, kadai bai pru wa ta nga yang, Andre ngu Petru a kanau Andre wa gaw, makau grup yin kaw e lusha hpa baw nga kun nga rai she, n hkan sagawn tawng. Rai yang, dai shawa masha hpawng kaw e, masha wa ngan hkrai 500, 5000 nga kaw na, mun mi 5000 yawng rai daram rai taw nga kaw she, masha hpawng kaw hkan tam su yang she, Andre wa gaw, ma kasha langai mi muktawng manga hte nga gade da, lahkawng, muktawng manga hte nga lahkawng, ndai gun taw nga hpe gaw mu ai law nga. E, rai sa, dai la wa mi, la wa shangun na Madu Yesu Hkristu gaw dai muktawng hpe la wa shangun ai. Dai na gara e, ya ndai shawa masha yawng hte hpe e, tsindu pa kaw e hkrawn shangun u, lagaw latsawn na i, hkrawn shangun tawn da u, yawng tan si. Ga gade madat ai ngu, shanhte mung grai kaw si sai majaw she n madat sadawng. N kaw si yang gaw, tinang chye hku i, kadap hkawm. Rai timung, kaw si jang gaw, gara hku lu sha na, dai hkrai machyu taw sai ne, jaw sha na da lu, nga jang gaw, tan si sai gaw, ne, tan si. Rai shaloi hkrawn shangun, ye shaloi, dai muktawng manga hte nga lahkawng la wa mi, nga na shi kaw la wa shangun ai shaloi, Yesu Hkristu gaw, dai du ai hte maren, Karai sumsing lamu de mada yu nna, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Chyeju shakawn ai gaw kyu hpyi ai le i, chyeju shakawn ai hpang she, kai, sape ni hpe jaw, kai, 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 ndai muktawng manga hte nga lahkawng re hpe i, ndai yawng hte hpe gam jaw mu, ngu na, gam jaw dat ai shaloi gaw, yawng hte lu sha ma ai da. Yawng hte hkru mat sai, hkru hkru kat kat lu sha nna jahtum ai gaw, mung gade naw nga ai da aw, 12 ting, mung ngu gaw katawng kaba e, htingga kaba rai na gaw, htingga kaba ahkyep alep ni hpe e hkan hta yang pyi gaw, mung 12 lu hta ma ai. Ndai maumwi, ndai kaw mu lu hku le re. Dai majaw, dai ni anhte gaw, ndai kaw na anhte sharin la na mungga nga ai. Ya dai ning tup, ngai mashta ram kaw na ngai mungga tsun hpang ai, hpa baw mu ta? Karai Kasang gaw shi hpe kamsham ai ni, shi ra hku asak hkrung ai ni hpe htam latsa shaman chyeju jaw ai, ngu nna hkaw sai. Nanhte dum na ma ai. Dai hpang e htam 1000 pyi i jaw ai, hkaw sai. Ya, dai ni gaw htam gade re kun sawn yu saga. Marai 5000 hku sha yu ga, muktawng manga hpe e, marai mun mi 5000 pyi n tsun saga, 5000 Chyum laika gaw, rai timung, wa la ni sha, wa ngan ni sha gaw n sha na re, yawng gaw sha na masai, ne i, ma ni pyi grau sha kun n chye grau kaw si ja ai rai majaw sha na masai. Rai jang gaw, sawn yu yang, loi sawn dik ai hku, loi dik hku, 5000 hku sawn dat yang, htam gade re ta nga, manga hte i, muktawng manga hte e sha dat yu yang, htam gade law wa rai. 1000, htam 1000 rai nga, 1000 hte manga hte myau dat yu jang, sharawt dat jang gade rai? 5000. N rai i? Dai majaw asa pawng gade ta? 1000 jaw ai, Karai Kasang jaw ai. Dai gaw muktawng hpe shang u ga, muktawng hpe shalaw ai. Ndai maga de e nga gade naw nga rai? 200. 5000 hpe 200 de sha yang gaw gade rai? 2500, asa pawng daram rai nga. Dai majaw, ndai mana maka, super multiply galaw ai i, ndai hku she rai Karai Kasang gaw. Karai Kasang hpe kamsham ai ngu gaw majoi kaman gaw n re. Shi nan asak hkrung ai, shi nan hpan tawn da ai, shi nan shalaw jahtam ya lu ai, shi nan jahkru shakat ya lu ai Karai Kasang re, ndai hpe madun taw nga re. Dai majaw anhte kamsham ai Karai Kasang gaw asak hkrung ai Karai Kasang re, shi madu ai Karai Kasang re, yawng mayawng hpe shi hpan ai, yawng mayawng hpe shi madu ai. Dai na shi madu ai re majaw gaw, shi nan jaw ya lu ai ngu ndai maka kumla madun ai. Dai ni nang kaw e du sa ai, anhte kamsham ai hpung masha ni, mungga madat taw nga ni yawng hte gaw, tinang shakut shaja nna lu la ai ngu nna, ntsa lam hku dai hku chye myit dai. Rai timung, kaja wa nga yawng, yawng mayawng hpe e madu ai gaw Karai Kasang shi re majaw gaw, yawng mayawng hkrung taw nga lu na asak mung shinggyim masha hpe shi jaw tawn da ai, hkumhkrang jaw tawn da ai, myit masin jaw tawn da ai, wenyi ngu asak jaw tawn da ai. Ndai hte mahkra hkrung nga lu na matu Karai Kasang gaw ra rawng ai lam lama mi mung n nga hkra shi jaw tawn da sai re. Rai timung, ndai kaw na dai ni anhte sharin la lam gaw, hpa baw mu lu a ta nga yang, shinggyim masha hpe Karai Kasang hpan tawn da ai shaloi, dinghta nga yawng dang hta mahkra hpe hpan ai gaw shinggyim masha a matu hpan ai re. Dai majaw shi manu shadan dik ai gaw, hkrung mahkrung tu matu mahkra hta shinggyim masha gaw manu dan dik htum re. Dai manu dan dik htum re majaw shinggyim masha hpe support galaw na matu ra ai lam mahkra hpe shi bai hpan tawn da ya. Hpan tawn da ai shaloi yu dat yang, ya nang kaw e, gara hku mu lu ta nga, Mahte 6 kaji 25 kaw yu yang, asak gaw ashat hta, hkumhkrang gaw hpun palawng hta grau manu dan nga ai lam hpe tsun nga ai. Shinggyim masha yawng hpe hpan tawn da kaw pyi gaw, hkumhkrang, myit masin, wenyi myu masum rawng ai kaw na, hkumhkrang hpe support galaw na matu, malu masha, bu hpun palawng ni i ra ai, ra ai. Dai bu hpun palawng hte malu masha hta gaw ndai hkumhkrang grau manu dan ai. Ndai hkumhkrang hta gaw myit masin grau manu dan ai. Myit masin hta grau nna gaw asak jahkrung ya ai wenyi gaw manu dan nga ai. Ndai hpe e anhte chye na ra ai. Dai majaw ndai hpe e Karai Kasang gaw shi nan ndai hku hpan tawn da re majaw gaw, Karai Kasang shi hpan tawn da ai hkumhkrang hpe ra mi rai u ga ngu na i, hpa lit mung n la rai nna, hpan tawn da Karai Kasang n re. Shi hpan tawn da ai, shi madu ai, shi mahkra lit la ya ai. Dai majaw Karai Kasang shi galaw shangun mayu ai lam gaw, shi a mungdan maden zinghka wa na hpe ra sharawng ai. Shi jahkrung tawn da ai, rai nna shi nan i jahkrung tawn da ai ten daw hta, hkrung taw nga ai nga law laman hta, Karai Kasang a sharawng awng ai lam hpe shadik shatup lu na matu re ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni na mahtai hku na anhte yu shaloi, Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni hpe yawm mat na hpe ra sharawng ai Karai Kasang n re. Lani dai ni mai kaja lam hta tsut tsut rai nna rawt jat galu kaba wa na hpe ra sharawng ai lam re. Myit mada shara n nga sai kaw na pyi gaw, myit mada shara jaw ai Karai Kasang re. Kawsi taw nga ai ni hpe shi jahkru shakat ya ai. Dai shaloi e, kawsi taw nga ai ni jahkring mi kabu na masai, mauhpa chyeju hkam la lu sai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw dai shani hta mauhpa lamik kumla lama mi naw galaw e. Shi hpa majaw ndai lam galaw ta nga yang she, shawa masha ni hpe shi matsan dum ai da. Ndai gaw, matsan dum ai, shanhte hpe matsan dum ai hte, shanhte a machyi makaw hkrum ai ni hpe shamai shatsai ya mu ai, ndai kaw mu nga. Dai majaw shi matsan dum ai nga majaw, hpa baw hpe yu ta, machyi makaw hkrum ai shawa masha ni mung lawm rai jang, matsan dum ai majaw dai ni hpe shamai shatsai ya ai. Dai shamai shatsai ya gaw hkumhkrang hpe shamai ya re. Dai majaw hkumhkrang hpe shamai shatsai ya magam bungli galaw ai mung ahkyak nga ai. Dai rai na she, hkumhkrang hpe shamai shatsai tawn da sai re majaw, hkam ja sai majaw, i sha mayu wa, sha mayu wa shaloi kawsi sai, kawsi shaloi jaw sha na matu Karai Kasang gaw, muktawng manga hte nga lahkawng kaw na sha pyi gaw, masha 5000 hpe e jaw sha magam bungli galaw ai. Karai Kasang gaw shi n galaw lu hpa mung n nga ai. Muktawng lahkawng manga, muktawng manga kaw na pyi gaw, masha 5000, mun mi ai 5000, dai ni hpe e shalaw jahtam jaw ai ngu gaw, htam gade, i, htam gade hkying hku rai na e, shalaw jahtam ai Karai Kasang re, ndai lam hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte mu mada lu ai mungga kaw na anhte hkam la lu ai gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe shi dinghta mungkan ga kaw hkrung nga lu na matu asak jaw da ai. Hkrung nga ai, dai gaw wenyi e asak jahkrung ai, wenyi e asak jahkrung tawn da ten daw hta e, hkrung nga ai ten daw hta, lu na, sha na, bu hpun na jaw ai. Hpa majaw ta, dai bu hpun na, lu na, sha na, rarawng ai lam n nga hkra shi jaw tawn da ai majaw gaw, ndai lam mahkra shi lit la nga. Dai na jai lang na matu mung Karai Kasang jaw tawn da. Dai majaw yawng mayawng gaw Karai Kasang kaw na re majaw, Karai Kasang gaw yawng a, the source of all things ngu i, yawng mayawng a npawt nhpang, yawng mayawng a daju re shi jaw lu ai, dai hpe e, anhte mu lu hku re. Dai majaw Karai Kasang a sharawng awng ai lam gaw, anhte shi jahkrung tawn da ai ten daw hta, mungkan ntsa kaw shi a kabu gara shiga chyam bra na matu, shachyam shabra ai kabu gara shiga hkaw tsun sakse hkam dan ai magam bungli hta shang lawm lu na matu shi sharawng ai. Dai na she, kabu gara shiga magam bungli hta e shang lawm ai ni kawsi hpang gara hkrum na hpe shi n sharawng ai. Dai majaw gaw, mahkra hpe Karai Kasang a magam bungli hta shang lawm ai ni yawng hte hpe, shi hpe kamsham ai yawng hte hpe Karai Kasang gaw myi man n lata sha jaw sha ai ngu hpe mu lu ai. Masha gaw jaw sha yang, gara hku rai sata nga shaloi, myi man lata nna ahkyak ai hpe gaw grau i kaba jaw sha, muktawng kaba ba jaw sha na re. Rai timung, Yesu gaw dai hku n re. Dai shani sa du ai ni yawng hte hpa baw rai ta aw? Hkru hkru kat kat sha lu ma ai, ngu ai lachyum gaw, myi man n lata ai yawng gaw hkru hkra, gara zawn re wa hpe mung hkru hkra jaw sha ai ngu maka kumla ndai kaw mu lu ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw myi man n lata ai re, myi man n lata ai Karai Kasang gaw tengman ai ngu ai Karai Kasang re. Dai majaw, Karai Kasang chyu sha tengman ai re majaw, hpa baw galaw ai lam rai timung, tengman ai hku dawdan ya na gaw Karai Kasang shi chyu sha re. Dai majaw, shi nan tengman ai hku dawdan u ga. Shi hpe dawdan shangun nna, shi a sharawng awng ai lam kaw anhte hkawm sa ra ai. Muk hpe e shalaw na matu gaw, hpa baw rai ta nga, tinang nan lu ai hpe arang bang ra ai, ngu maka kumla ma shin ya ai. Tinang lu ai hpe arang n bang jang, shalaw na matu n nga ai. Yesu gaw hpa mung n nga kaw na shalaw dat ai n re. Yawm dik gaw hpa baw nga rai, muktawng manga hte nga lahkawng shawng nga ra. Dai nga jang, dai atawng pa nga hpe she, kadai hpang de ap ra rai? Yesu hpang de ap dat ai. Shaloi Yesu a lata kaw du mat sai nga jang, shi hpe ap jang she shi gaw mai shalaw dat ai. Dai majaw, anhte lu ai lam mahkra hpe law htam jat wa na matu gaw, anhte lu da ai kaji sha rai timung, Karai Kasang hpe chye ap nawng ra ai. Anhte sha lu tawn da hpe anhte nan makoi tawn da rai jang, law wa na lam n nga ai. Karai Kasang hpe ap dat jang, law htam wa ai, htam hkying pyi n ga i, law htam ai magam bungli Karai Kasang lu galaw re majaw gaw, dai ni gaw, arang bang ai lam kadai hpe bang na ta nga shaloi, Mitsubishi company ban kaw bang na i? Gara kaw bang na? UFJ kaw bang na i? Gara company kaw arang bang na? N re, Yesu Hkristu kaw e arang bang dat jang, galoi mung n sum ai, ngu ai maka kumla ndai kaw mu lu ai. Yesu kaw shawng la wa ma ai. Kachyi sha muktawm nga de nga lahkawng sha la wa ai pyi gaw, mana maka law hkra shalaw jat ya ngu gaw, law htam jat wa na matu gaw, Yesu hpe chye ap ra ai. Tinang nan tinang ngai makoi tawn da na ngu na, mahkawng tawn da na ngu na shakut ai hta, Yesu Hkristu a lata kaw e chye ap nawng jang, dai hpe Karai Kasang gaw shalaw jat nna, masha law law, 5000, mun 5000, daram ting hpe e, muktawng manga hte nga lahkawng e, jaw sha lu ai hkra, law htam shangun ai gaw Karai Kasang shi nan galaw lam re. Dai majaw, anhte dai ni nang kaw e nkau mi, mungga madat ai ni kaw hpa baw lawm na ta nga, ngai gaw gumhpraw n lu ai gaw, gumhpraw nga jang ngai htam shi bang na rai nga ai. Galoi mung lu wa na re dai gaw, htam shi bang, n bang ai sha rai lu jang bang na re nga na galaw taw nga, galoi n lu ai. Kachyi sha lu ai hpe she, bang jang she, Yesu a lata kaw ap sai nga jang she, law wa na re. Dai majaw, ndai ni ya ma gaw, Yesu tsun tawn da ai ni ya ma gaw, "Seek ye first the kingdom of God, and then all things shall be added unto you," dai hku she nga. နိုင်ငံတော်နဲ့ ဖြောင့်မတ်ခြင်းတရားကို ရှေးဦးစွာ ရှာကြလော့။ နောက်မှ ထိုအရာများကို ထပ်၍ ပေးတော်မူလတံ့။ Shi a mungdan hte shi dinghpring lam hpe shawng tam u, shaloi dai lang nanhte hpe kahtap jaw na. Dai majaw, tinang gaw ndai ra ngu kahtap jaw na hpe sha ra nna, dai sha n mai ai hpa baw ta? Tinang lu ai kachyi sha rai timung, myit masin kachyi sha rai nga, dai hpe Yesu kaw ap dat. Karai Kasang hpe ap dat ai shaloi, Karai Kasang gaw dai nlang ngu ai nang ra mara mahkra hpe shi chye da, myat kahti galai hti kaw malawm sai, yawng mayawng hpe shi jaw ya na re. Karai Kasang n galaw lu gaw, lama mi mung n nga ngu hpe anhte ndai kaw mu lu ai. Dai majaw, dai ni nang kaw na, anhte sharin la ai lam gaw, tinang lu tawn da ai ja gumraw sutgan sali wunli, tinang lu tawn da ai asak, galu kaba mayu ai n rai, dai mung Karai Kasang hpe chye ap ra ai. Tinang lu tawn da ai ja gumhpraw kachyi sha mung Karai Kasang hpe chye ap ra ai. Shaloi Madu Yesu hpe chye ap jang, Madu Yesu Hkristu gaw dai hpe muktawng manga hte nga lahkawng hpe masha mun hku hpe i jaw sha lu hte maren shalaw jahtam nna, mauhpa chyeju byin lu na re. Dai ni ndai ten daw hta mana maka ru yak jam jau hkrum ai ni nga ai. Dai ni ndai TKBC nawku hpung hku na gaw Karai Kasang a mauhpa chyeju de yu, buga de e jam jau hkrum taw nga ni hpe anhte nang kaw e laban i, alu hta na mung jaw ai, marai langai hpra hku rai na mung sak nawng na jaw ai. Ya ndai ten hta e hpyen hprawng hprawng ai ni mung grai law ai. Buga de ya nang maigan de anhte du taw nga ai ni gaw, refugee nga tsun ai. Rai timung, kaja sha tsun ga nga yang gaw, daram sawng ai ni n re. Ya nang anhte de, nang maigan de du sai ni gaw, Htawra de e kaja nan tatut hkam sha taw nga ni gaw, jam jau jam hkaw kaba hkrum taw nga ni nan re. Refugee atsit nan rai nga dai ni. Dai ni hpe gaw anhte lami naw hkyam sa ni ngu ga le i tsun yang naw manu ai. Ja ja, jawm karum na ten ladaw rai na re. Dai hpe anhte yawng hte myit dum ga. Shaloi gaw, Yesu Hkristu matsan dum ai hte maren anhte mung chye matsan dum ra. Shi sape ni gaw chye matsan dum ma ai. Rai timung, shanhte na sumpu kaw na n kam shaw ai. I rai, gara hku ta, shanhte hpe shabawn dat ga, mare de wa na shanhte lusha ni wa tam sha la mu ga, n nga i? Dai gaw shanhte shaw mayu i? N shaw mayu ai. Yesu gaw dai hku n re ai da, ndai ni hpe hkum shabawn dat. Nanhte nan, gara htaw a, nanhte nan shanhte hpe sha na jaw mu, nga i? Dai ni anhte hpe, htaw jam jau hkrum taw nga ni, kai kai jawm kru mu, jawm kru mu ngu na i, tsun taw nga na malai kadai galaw ra na rai? Nanhte nan shanhte hpe sha hpa jaw mu da. Ndai zawn rai na, sha hpa jaw ai ngu gaw, ya nang gaw tsunami hte kyin tut ai ni nga ai shaloi, jam jau kaba hkrum taw nga ai shaloi, yawng hte Japan mungdan shang n-ga, mungkan ting na i, malu masha ndai mungga hpe chye nga ni, jawm madi shadaw ai, jawm karum ai. Anhte nawku hpung hku na mung, jawm karum sai, Horizon Chapel hku rai na mung, anhte ndai hku rai na shalai sai. Rai na, jaw buga de mung anhte jawm karum sai, KBC ginjaw hku na anhte shalai taw nga ai. Ndai magam bungli hta mung matut na shang lawm ga, shiga amyu myu na taw nga ai, jam jau jam hkau hkrum ai. Rai timung, Karai Kasang kaw ai anhte gaw ja gumhpraw arang mung bang ga, akyu hpyi ai lam mung anhte law law galaw ga. Yesu Hkristu shi nan akyu hpyi nna, Karai Kasang kaw, Kawa Karai Kasang kaw akyu hpyi dat ai shaloi, muk ni i law wa, law wa ai. Dai majaw, kyu hpyi ai lam law law galaw ra ai. KBC ginjaw hku na mung kyu hpyi na lam matsun ai, ya praw jahku ya shani nga nga, yawng hpe dai hku tsun ai, lai wa sai ten mung anhte hpyi sai. Rai timung, ya ya jang nan mung anhte ra taw nga. Dai majaw, n hkring n sa, Yesu tsun ai hte maren i, Madu Karai Kasang kaw kyu hpyi ai magam bungli mung, Karai Kasang hpe anhte arang bang ga. Akyu hpyi ai arang mana anhte, mani hte mana anhte hkying hkum gade ta? Kyu hpyi ai gade rai? 24,000 kyu hpyi ai. Lani mi tup 24,000 nga kaw na anhte 24,000 anhte kyu hpyi ai. Marai langai hpra gaw 24,000 myi man n lata ai Karai Kasang gaw yawng hte hpe jaw tawn da ai. Karai Kasang myi man n lata ngu hpe re, Karai Kasang a tsawra shawng gaw maren sha re, dai majaw yawng hte hpe 24,000 re shaloi, dai 24,000 kaw na tinang a matu sha jai lang nna, Karai Kasang a matu gaw 30,000 n lu jai lang na i? Dai majaw 30,000 sha pyi gaw arang bang, nayi wet sha pyi gaw arang bang na, Karai Kasang hpe e chye sang nawng daw jau ai rai yang, na a aten mung hpa baw rai wa na rai, galu wa na, law htam wa na, aten galu ai ngu gaw hpa baw rai nga rai, asak galu wa hpe tsun nga ai. Nang hpe e asak kachyi sha jaw tawn da na hta e, nang dai na a aten hpe e Karai Kasang a matu arang sa bang sai nga jang, Yesu lata kaw du jang, na a aten ngu ai asak mung galu wa na re. Dai majaw, ndai lam hpe anhte mu la nna, kadara zawn rai timung, tinang a aten mung Yesu kaw e la sa ya na, arang bang ga, asak galu chyeju lu la na re. Lu tawn da jang gumhpraw kachyi sha mung Karai Kasang kaw bang ai hte asak galu wa na re. Law htam wa na, htam gade she law wa na. Dai majaw, manang ni hpe e, nang dai karum dat u, e, dai galaw dat u, ngu ai sha n-ga, tinang na sumpu nan mung i, hpai na, tinang sumpu kaw na mung shaw nna, grau hku na, nanhte nan shanhte hpe sha na jaw mu, ngu na kadawn taw nga ai ni hpe jaw na matu, dai ni Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe shadut jahkat taw nga sai re. Dai bang dat ai majaw gaw, anhte gaw yawm mat ai lam n re. Sumsing lamu sutdek hta e, nanhte mahkawm manut hte nhkan e n jahten lu ai sumsing lamu hta e, nanhte a sutgan mahkawng ai lam re ngu hpe, dai ni nang kaw mu lu ai. Dai majaw Yesu Hkristu a mungga hta hkan nna, tatut asak hkrung sa wa ai ni yawng hte ntsa hta, Karai Kasang kaw na chyeju hpring tsup nga mu ga law. Anhte hpe Karai Kasang mungga hkum tsup hkra tsun dan mat wa ai, anhte hpung up sha hpe grai chyeju kaba ai, Karai Kasang grau nna chye lang u ga. အထူးမဲ့ မေတ္တာ ငမ်ခွန်ပဲ။ အေးဆေးကြပါစေ။ အနာကျင်နေလည်းပဲ သူလေးခွင့်လို့ ကောင်းကောင်းခံခဲ့။ ကဲ့ရဲ့ကြပါစေ။ လူတွေရဲ့ကြားထဲ အကြင်နာတရားများက သူရဲ့ရင်ထဲ ဆုံးသောမေတ္တာများနဲ့ လူတွေ ဒါတွေကိုလည်း မမြင်နိုင်အောင်လေး ရက်စက်ကြပါတယ်။ ဆင်းရဲခြင်းတွေရဲ့ ဘယ်လိုပင်ဆိုးတဲ့ အရာရာစွန့်လွှတ်လို့ ကယ်တင်သွားခဲ့တယ်။ ဝေးလွန်းတဲ့တိုင်းတော့ ကိုယ်တော်ရဲ့ထမ်းလို့ ကရဏီကုန်းထက်တော့ လမ်းသွားရှာတယ်။ ကြင်နာစွာဒုက္ခခံခဲ့။ သွေးသားသက်ကိုမငဲခွဲ လူတွေကိုချစ်တယ်။ အမှောင်ကမ္ဘာမြေမှာ ကျင်လည်နေသူ လောကသားတွေအတွက် ဒါဟာသူ့အတွက်ပါလေ သူမှာ နှလုံးသားမှာတန်ချက် သွေးညယိုစီ မပြေနိုင်တဲ့ပြစ်တွေကို ဖျားရှင် ကြောချနေပြီ ဖြူစင်စေခဲ့ပြီ နိုင်စမျှနိုင်တဲ့သူရှိနိုင်တဲ့ မေတ္တာရှင်။ သူရဲ့မေတ္တာတွေ ဘယ်လိုပြန်ပေးမလဲ။ အမှောင်ရဲ့လမ်းထဲက ထွက်ခဲ့ပါခွဲ။ တွေ့ခဲ့တော့နေရဲ့ ဘယ်လိုပြင်ဆင်လဲ။ ဖြူမဲ့မိုးပွင့်ထဲ အသစ်ဖြစ်တွေရဲ့ ဖြူစင်မဲ့အသစ်ဖြစ်တွေရဲ့ ဝိညာဉ်နဲ့ဒီမေတ္တာ ထာဝစဉ်တည်မြဲမယ်။ ကိုယ်တော်ရှင်အား ကမ္ဘာမြေပြင်ကို အလင်းပေးခဲ့ပြီကွယ်။ ဒါဟာတို့အတွက်ပါလေ သူမှာ နှလုံးသားမှာတန်ချက် သွေးများယိုစီ မပြေနိုင်တဲ့ပြစ်တွေကို ဖျားရှင် ဆေးကြောရှာလေပြီ ဖြူစင်စေခဲ့ပြီ နိုင်စမျှနိုင်တဲ့သူရှိနိုင်တဲ့ မေတ္တာရှင်။ ဒါဟာတို့အတွက်ပါလေ သူမှာ နှလုံးသားမှာတန်ချက် သွေးများယိုစီ မပြေနိုင်တဲ့ပြစ်တွေကို ဖျားရှင် ဆေးကြောရှာလေပြီ ဖြူစင်စေခဲ့ပြီ နိုင်စမျှနိုင်တဲ့သူရှိနိုင်တဲ့